بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu, o ri o dersunŋa ilmul mawaris, o ga kitabe be keni Ar-Risala, Abu Zaid al-Khayrawani, rahimahullah. Woni salli jimbabu ɲa nan gemo da ŋa Araban kota hijiriyan cine 1430 sino ke. Sallen xaso walla o na ti banan xaso a 75. Nan daga gemu tubabun cine 2018 i xasu kobundi ken karago. Walla ɲagana tawfiq wal ikhlas. Aha. وتمسح المرأة كما ذكرنا. A ti yaxaren xawa misehinde ɲana i yimmen kamma. I yimmen kamma a di toro. Yaxaren ŋi yimmen mesehini, xo yugo ŋi i yimmen mesehini moxo be, yaxaren ŋa i torun xa mesehini ken ŋa le halati. O geda, o ga konindi moxo be, kan koni moxo, i go ɲimmen mesehi moxo. I go ŋi yimmen mesehini na joppe teŋen dingira be yaxaren xa ni joppana keɲa. A da ga telle halle na sagandi katti kane. Moxo Allahu subhanahu wa taala a gedi mesehinden ko a ma i go bogu yaxare di, a ti, ayen noxondi, وامسحوا برؤوسكم. Xa mesehindi awa xa yimmun kamma. Aha. وتمسح على دلاليها. Awa ke aye kundu be o gede xara kundu. Soxiyenta tuwanu naxa o ga tu nanti, ke aye kundu a wa yugo wutuna yaxare toxono ayi. I su a na noxondi. A ti, aha. وتمسح على دلاليها. A ti ya. Ayi. An xa lendi ɲa diɲe. دلاليها. Ni do keɲe. Yaxaren ŋa mesehindini i torun xaron kamma. I torun xaron kamma. A ga na ti dalaliha, a mana toru i hayi hanto mana kubenu ga jellen jellene da batten ŋa. Gella yinten ŋa. Woni da yinten ɲa de, o me ti dunare ɲinte ke. O digamen ti ken kamma. ولا تمسح على الوقاية. Anti awasa, anti mesehindini bunundi ho kamma. Bunundi ho. Yaxaren na i yimmen tuluna bunu. Amana na hinu benu tonto, tonto, tonto da batten ŋa. Mesehinden ti ɲana ken kamma. Ha, mesehinden ti ɲana ken kamma. Mesehinden ɲana imme ke imme a kamma. Walla hoy lemu, ke boto lemu. Mesehinden ti ɲana boto lemme kamma. Boto lemme ni meniya, ganni yaxarun ŋa ɲana. I ga na yaxaren ga na tuli, i na toren xara bane sigindi naxane ke di. Inda awa toren xara bane sigindi naxane ke di, hommene yogo a no ŋa yiran xase ɲani, i ga debe na gilli gille ɲa. A boto lem, misona a gilli ne ŋa kundu. I ga na a soxondi ke, i toren xara bane kamma naxanen di, i ga hana mana da, i ga hana mana da, xo an ga na ɲi tiban pana mana. I ga hana mana da, i ga hana mana da, legerun ŋa, mageri, mageri ma imme ke su yori nda mutu. An taxa inte ŋa la sellan. Senden ti ɲana kamma. Bon, o hakaja, mesi gebe garno immendi, andi ra kamma, a di inten ci hukundi, mesenden ti ɲana kamma. O hakaja, mesin kuhunu. Ha, yaxare ga na mesin kuhunu na ri immen ŋa. Ha? Bon, a ga na i meseyindini, fo kana begeya. Ha? Fo kana begeya. Aha, ho ho ga bertini. Kitte ke do inten naxa mesehinden ŋaxatinŋa. A na ken bege ganta ga na ɲi yaxare. A di tu i ga dingira be i ga na ti ni meke xurandi na a hoyen jube ga kamma, jubaxe be ga kamma, walla i lara ko hare be ga kamma, wandi gunŋa nonŋa, i wi meke duronŋa lara mesehindina kamma. Sere a na noye ɲa ken. Walla mulle gobo, nan gobo, nan gobo, a ga na ti na begi n kollanŋa i mesehinda kamma, a ɲana da hitana, ken ke a ra mesehindina, ken ni torani. Aha. وتدخل يديها من تحت إقاص شعرها. A ga, a wi i mel, i kitte a wa rondini. Ha, a wi kitte londini mesehinde ke waxatinŋa tulundi ho ke a wure. في رجوع يديها في المسح. Mesehinden caganden di. An ŋotu, o, humpo gebe. A ga ma ɲa a yogonu ga alhalan coxini, toren ken ke a tuliniya, a jellen jellene ti halle, a telle ti halle banŋe ɲa. A ke ɲa. A na yimen tulu, ni inte tulunte ke a jellen jellene ti halle ya. A ga na mesehinden joppa teŋe ŋa na deŋe. A toro ke su mola dagana ma kohe. A ga na kiɲe toru ku xenpanŋa, a ga na ɲi mesehinden cagandini, a na kitte ke ro toru ku wure ti halle, a na illa sagandi. Parce que kitte ke dagante tore su kamma mesehi. Na wure ma mesehi. Na illante a gidi kitte ke soti torun xaro ku somo ŋure na illan kupa. A sagante. Ken xa na mesehi. Wo ga na ke mesehinde hay. Wo benu gi yin kollanun deberini na a wasa, dunare maxu ŋutu na yin kollan taga xo an taga gurjen. Kinta mulla yin gi mega hentene sakkete xa ni kitello tore ke ŋure nanti a ke mesehi. Sere andi nondi na, an na maxa a wasa. A di ken nondanda. Yo xa mesehi bane xa an ga konto ken xa deberini. An fay sallini. Na ɲi salli jintan maxa. Parce que yimme ga ma mesehi bane salli jintan no. A mesehi mbela ko ke xa ma ɲa ti watte. Ni ti bere manda ndi ndu gemundi bane. Arno kisi dune. Arno kisi ke dune. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga ti, أن تحفظ الرأس وما وعى, a suwarono ke noxondi. In kolla tanga do, in kolla gedi hoho tinŋa. In kollan tangande ɲani, Allah ga ti an na hinu kubenu ɲa in kollay, a tanga an na deberi, Allah subhanahu wa ta'ala ga ŋalla. In kolla tanga do, in kolla gedi hoho mara. I go Allah di sinxe marandi in kollay. Allah di sinxe siyen paramundi. An ga na si, an ma in kolla mara, na a mara i mere moxo be Allah geda, an ɲa mere. Sinxe siyano i ni haqu toxo xa tonŋu ɲano ga kono. Sinxe ɲimme ni i gon daraja ɲi. Umuna Aisha ɲi kunana, nanti kuna ta Allah yi. I kuna ti tunka ŋa, tunka ke be gedi i go ɲamba ti sinxe ŋa. Xa i wo gore ngi sinxe ɲi a tin paramporo. An pangeri ɲo nante. A honda. ثم يغسل رجليه. Sagan an ga duguta i me ŋa keta i gondo yaxare a ga di i mu mesehi nan duguta an nan tanun pille yanka. يصب الماء. Daga Allah subhanahu wa ta'ala ti وأرجلكم. Ha, بفتح اللام. Ha, a xa daga tanun xa di yanqi. Aha. يصب الماء بيده اليمنى. Awa, a na kitte, hubenu gera xara na kesiri, lamu ɲa kesiri ŋa, ti ke mo fo munni ma, na tanun xa ɲa mese hindu hoy. Allah farenge tanu mese no ba an kana mese no ŋa ta ɲime. Ko fi ŋa na iti. Onda. يصب الماء بيده اليمنى. An na a wasa jinjoxu. An na jinjoxu a wa ti kitite ŋa. على رجله اليمنى. Awa kitte tanogen kamma, daten kamma. ويعركها. ويعركها بيده اليسرى قليلا قليلا. يعركها mana يدلكها. An na dosi بيده اليسرى. Kittite ŋa jinjo xey nogen ŋa dosini. قليلا قليلا. Amana عركا قليلا قليلا, honne honne. Ha, honne honne. يوعبها بذلك ثلاثا. An na tage, an na logoti ke yanqi moxo, yanqindi tanu sikki. Yanqindi tanu sikki. O na yille kati digan ban, digame yogo o ga hente nan dangi. O ga ti tanu ku hillina, awa, lamu ke ɲa fataha ŋa na tanu ku na ɲa yanqi hoyi, o mexi ɲa mesehindi hoyi, parce que awa tuwanun ti لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على رجليه إلا وعليهما خفان. A ma saha nanti faren di tanu mesehe abada, gantani xufinu hille a ga tanu ku noxondi. والمتواتر عنه غسلهما. Ha, i geri hube korosi na korosi hari fare hayatun noxondi ma ga fatini sallallahu alayhi wa sallam, a di tanu ɲa yanqi hoyi, a geri mesehi noxu su, a wasa xufi ɲane di, a xindi simma ke dan baga. Maxa an ga ra ben xantuwaxu koyi Qur'ana yi, an ga telle na ho ɲelema Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a ken be ga awa Qur'ana tu nan xota ŋa, a ga ma tu ke be a, maxa Qur'ana tu nan xoto faren ŋa. An geri Qur'ana tu nan xoto faren ŋa su an canku, digame sunti kendi, o na Alla ɲaga nda kande. O nda. يوعبها بذلك ثلاثا. An na logoti ke yanqi moxo yi tanu sikki sikki. وإن شاء خلل أصابعه في ذلك. A ga na li ŋa nda, an geri ra muru, an geri xenu, an na an tandoromu ku ga jaga, awa ta ke yanqinden bire, awa an na jaga. Aha. وإن ترك فلا حرج. Gella ŋa na tanu ɲanqa ma tandoromun jaga, a ti junubun ta ŋa. Awa fasi ke digameni do a tandoromun jaganden ga ɲa mustahabbu ŋa. Nxa. Aha. والتخليل أطيب للنفس. A ti na tandoromu ku jaga, ken ɲa liŋa yonki ɲimme da. An nan ta ɲanqi, an man tandoromu ku jaga, an ɲimme yonkin ta baka me di. A wasa ken ɲimme di, parce que a ga ti a liŋa yonkin da, a wuren meni sikka sikka nta xa toxa ɲonkindi. Yelli n cone ke timme walla ma timme. Mais xa an ga na nta ɲanqa, an ma tandoromu ku jaga. Alla n batana sire ɲa ga na ŋa an cikka sikkanten ŋa toxo. Yelli n ji n calli ji ke timme walla ma timme. Parce que a ra wa ɲaana jin kiɲe tandoromu ku naxa walla a ma kiɲe. Sere be haju ganti awa beteri, ken pajunte di. Hari an da salli me a ga ma salli ji wuta hajunte di. ويعرك عقبيه. Bo ke kundu, awa xa sahihun geni hube, a do rajihun geni kebe, tandoromu ku naxan jagande ɲani, xo kittindoromu naxan ga jagene moxo be. ويعرك عقبيه. A ti awa an na, hoye, tallegeru, tanjinko, ha? Tanjinko, mana noxu kebe ga bisini ɲiɲen ŋa. Ha? An tanjinko kebe ga bisini ɲiɲen ŋa, an na ken do su moxo siri. وعرقوبيه. A do ɲimi xoro ku, ɲimi xoro ku, ɲimi baraxato ku. Ha? Hoye, tandoro, ɲimi xo, take, tambe ke ɲimi xore ke halle, futuk. Ken be ti futukun ŋa, futukun ni hoye ɲa wure. Kurungo ke wure ɲimi xoro ku benu ga na i tini ke ɲa da ŋa futuk. Bon, an na non xa dosi fasi, meni sababu ni, aha. وما لا يكاد يداخله الماء بسرعة. A da na noxu su dosi, noxu su sallijin noxu ɲa geni jinganta kitana moxo siri. Amana noxu kawante geni. من جساوة. Aha, noxu yogo hadamarenmen petendi, non peten kawante ɲani, na jin joxe bana ŋa man kitte ɲa na dosi jin tarone di. أو شقوق. Walla noxu yogono hadamarenmen petendi kun boxo boxonte ɲani xo misalen di mulle ŋa na ri yogono di tallahanu ku dingiranu yogo da awa kerekereni mullin kara. Kun menu, An ga na i salli jiregene, duro xota an nan tigi kundi moxo siri na jin joxe, na dosi siri siri kata kuda, awa jin na ra noxondi. فليبالغ بالعرق. فليبالغ بالعرق. An na xenperan kiɲandindi ti a wasa dusindenŋa. مع صب الماء بيديه. Ha, kun noxu xoto kundu, an na kundo si moxo siri, na an kitten xotonda kamma na jintallan joxey, katta kuda waylu lil فإنه جاء ken na maxa an kita, parce que a ti hincanu ni ke tebe yogori walla digame yogori. ويل للأعقاب من النار. A gere nanti awa farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da ko nanti yangan xate, yangan xate, awa kitene ti dingira xulle ntoxenŋa, awa yangan xate, imbe yangan xate ŋa sere kita. Ti dingira xullen toxenŋa salijindi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a to gilli alqiyaman kota saliji mbatte ɲaga ummanunŋa. Salla nan cudo kenŋa gilli. Hubenu har no kite, har salla no benu ganaro a jahannaba, jahannaba imbenta saliji ke dingiranun kitana. Wati sere benu ga salliji mutu, i ga dingiranun toxo, jinga bonteni kamma ganti kiɲene, yimbe ɲangan xate ŋi kitana kende. Ke waylu keta, awa yogono xati, iti waylu ken yangan xate ata, yogono xati, waylu ni wa'adin fi jahannam. Nanti yangan xate ŋa, jahannaba ngede wa toxoni waylu, ken ŋa soro da ŋa soro benu ga i salli jinu muti ganta timmandini. Digame ke iti mahajufu ɲani yere kundu. Amana waylu, waylu li ashabi, amana, waylu li ashabi li aqabi. Iti ke anonga. Dingira dunko, dingira xulle dunkonu da. Yangan xate ŋa awa kun kamanu da. Kibire yangan xate ŋa an kitana ti golle be. An tan duro xotono. An na maxa xorti. Yogo dana ta salli haka njin jogo na ɲi salli jin kanti timme. Aha. وعقب الشيء طرفه وآخره. Mais iti ke dingira kundu, awa ke aqabi kundu. Dingira xulle su. Ha? Lum'ati li kulli lum'a. Xure su, konte ga, awa, kenga konte su ga salli jindi, ke digame waro na sudi. Konte su. A ɲandi a konte ke dan kitan tanu ɲanki bire ɲaba. Walla konte ke dan kitan kitu ɲanki bire, walla yeso ɲanki bire ɲayiba, awa kitena sudi. Iti farenga sallallahu alayhi wa sallam. Kan bire na gedi ke digame ko. Tari ke digame ko hina ara aqaba nas. A gedi sorongori, awa, a gedi itambe konu ngori dingira xullun giya sallijin nga kontiya. Awa, a gedi ke digame ko. Bon, a gedi waylu lil aqabi. Bon, aqabi ke a wuren tambe ko. Tambe ko, konte benu ga tambe ko nga jinganti kita. Aha, tambe ko. Parce que an gaba, an sirin kitana tambe ko ɲa. A na sali jirege, ɲime ŋure, walla sili ɲelle ŋure, a na noxo xulle ŋure, jimma kita. Mais, xa ita ma xempe tambe kombane. Salliji ɲanki dingira su, kutte ga toxeyi. Digame ke wa sudi. Mais komi digame ke ri fare maxa sallallahu alaihi wasallam, kota ba gedi soron ŋori i ga jinga, I ga awa saliji, i ga salijere ga giri dingira xullu ŋori tanbe konŋa a di digame ke ko. Bon, yere hadise ke an ga ŋalla kitabun di noxu yogo, idraju ŋa hadise ke di, ken di, kun dingiranu yogoni. Abu Hurairata hadise ŋa a wari gini dingira yogoni, awa idraju ŋa noxondi. Amana hotana wa noxondi faren digame ga hati ke ŋa, ken ŋa ni Abu Hurairata me digame ŋa. Nanti isbiqul wudu'a. Aha. Ke Abu Hurairata digame ni ke ŋa. Ke Abu Hurairata soro ɲa ŋori, i ga salidire gene, i ga jondi jondini. A xusanta ti rijal, igu, walla soro, xa salijin timmandi de. Alla faren da ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti waylu lil aqabi minan nar. Wa Abu Hurairata digamen ko hu na awa faren digamen coxunda kam. Yo, xa faren ke ma isbiqu ke ko, a ke ma ken ko, Abu Hurairata digamen ke ŋa. Xo ma xa ga to moxo be kun dingiranu yogono hadisun di, tadrijin na ro hadisen noxondi dingira ye, a na ro hadisen legerun ŋa dingira, a na ro hadisen jungarun ŋa dingira ye. Wa aqibu shay'in tarafuhu wa akhiruhu. I ga na ti aqibu sey, a ga ti aqabi, aqibu wure gani hube, hon a jungaru, walla legeru. Walla legeru. Summa yaghsilu al-yusra. Mana, adamarenme, an ɲin ko lalla wa ɲaana aqib. Talla wa ɲaana aqibo. An ga na jaate ŋutu, i te xade xence. An di jaate ŋutu ti tanu ŋa. In kolla ɲa halegerini. Walla an di jaate ŋutu ti in kolla ŋa tanu ɲa haleger. Aha. Summa yaghsilu al-yusra. Sage an ga di tanogen ɲa, tate ɲanqi, ke ale hala di an na tanogen xa yanqi. Mislu dhalik. Mislu dhalika, ken mene. Wa laysa alayhi tahdidu ghasli a'da'ihi thalath marratin, thalathan. Bo yere kundu, tanu ku yanqi moxo ke, a xenpene minnayi seli ɲellu. Ha, seli ɲellu ku hilli. Mana, xotu banganto ku hilli, hube ga tallahando, tanbe kendo karankere mpatana bakame. Ko Sexalilu kamangedi ko a ga ti nate ayin. Liyano hilli geni, yogonu da digange be ko ken noxondi. Seli ɲellu ku, xottu ku hilli be ga bangene, yogonu nati, ti Sexalilu ga ti nate, a na wure ni meni, nanti gilli hadamarenme ɲin kolla ɲa di ga yanqana. Parce que lemina mbucine ŋa ncare bire seli ɲellente. Anni no ŋalla a kummi may a juppe ɲana anta hoye ŋalle. An ga na yi ku ŋalla bire be, a ga na yi terne bire be. Allahu alam. Allah rawa ho hoda. Aha. وليس عليه تحديد غسل أعضائه ثلاثا. Haqqira kutunte kebe ga koni salijire ga nan da nanti, an na salijin dingiranu ko yanqi tanu sikki sikki, ken yanqinde kundu. A ma ɲan kamma, awa ta sikko sikko ke ma ɲan kamma bi amrin. بأمر. Ti ɲamer hoy walla ti hiya. لا يجزئ دونه. Nanti ken ɲogon ti telle. Amana ken ŋuredun ti telle la. Nanti xo an ga na an salijire ke su ɲa ta bani bani xo an ti wosene, a wosene. Gella ga na baga. Walla an ga na ɲa hillo hillo. Nanti xo awa an ta wosene parce que an ma kiɲe sikkoy ayi. Awa wosene xa serti ɲan day de. ولكنه أكثر ما يفعل. Xa salijire ga nan po gebe gebe ga kebe ɲana awa kenni sikko sikko ke ya. Serti ɲana ide o ga na ti kati saliji ŋutu na yanqinde ɲa tabani tabani. A ri yaxo ɲanqi tabani, na kitu ɲanqi tabani, na imme mesey tabani, na tanu ɲanqi tabani, o ga ta wosene. Kenni tabani ke gari baga. Kandi yanqi tabani dingira xullunga hinni no yanqinde ma kiɲe. Tabani tambaka. Walla na hillandi ɲa kahay. Andi hillandin kahay, a ma baga sikkandi, fo ka na ken kahay, sikkandi ni wajibi. Sikkandi ŋa ma baga naxatandin tano. An ke beti gollanay. Naxatandi, yogon ti makaruhu ɲani, yogonu ta haramunte ɲani. Yogon ta haramunte ɲani. Na tanu ɲanqi tanu naxati, walla na yaxo ɲanqi tanu naxati. Aha. ومن كان يوعب بأقل من ذلك أجزأه. Sere be ga na ɲa an ke ga yanqinde moxon tu, an ke ga na an ɲaxu ku yanqi ta baane, masha Allah. A su timmene. Baane baane an ke ŋa sana. إذا أحكم ذلك. Ke na an ga kiten tu, na kiten gemundi, na deberi i moxon di. وليس كل الناس في إحكام ذلك سواء. I ti, o ti tana ga tandintano. Tanu sikki. Awa, Bun Basir, a da koni nanti salli jire ge ɲanqindi naxatandi nanta kabante ɲa. Tille silinŋa ken di riwaya be geri nanti gundun ŋarabe yogo ya da Alla faren tirindi, sallallahu alayhi wa sallam, anil wudu, salli jinŋa. Faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, a di a wasa koye tanu sikki sikki. A ti hakaza, al wudu'u, salli jinni kundwa. فمن زاد على هذا فقد أساء وتعدى وظلم. I be ga na dangi tanu ku sikki di, an kutandi, an ɲa da, an toɲoŋundi. Riwaya yogo wa no ŋa, a ti, وقد عصى أبا القاسم. An da Abal Qasimu awa kuta. An da Qasimu haba, an da kuta. Wo ke bire, a salli ji, a xenpen ni sikko yi. Aha. وليس كل الناس في إحكام ذلك سواء. A ti soron cu ma ɲa ahkami, ihkami. Ihkami. Ha? Ihkami, a ga na ɲa ihkami ŋa. Soron cu ma ɲa salli jin kite, salli jin gemundi moxon di. Na a gemundi na haram porondi sawa. Ihkami, ken ni na gemundi. A ga na ɲa ahkami. Ha? Bo, ken ni awa hoye. Mais yere kundu, o ni ihkami ya wutu, dina nta ahkami ya. Parce que o ga na ti ahkami ya, soron cu yeti salli jin kiten di, a wasa ɲa moxo baane. A wo kite ga yogo ra ɲaana kite yogo di, yogo na ɲa kite yogo. Amana salli jin gemundi moxo, na a deberi na gemundi, awa haqqe, awa ra doxonde do, kemperandange ga nti kidene di, soron ti bana, a noxon di. Ihkami, amana, ay, itqan. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sikka do xobente di Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam a di ko. من توضأ فأحسن الوضوء. Awa, sere be ga na salli jirege, an da an calli jike, an da surundi, ko sere yan gidi ko moxo be. ثم رفع طرفه إلى السماء. A ken balle an da an ɲin kollan ŋutu kammun di. فقال. An da ɲin kollan ŋutu kammun di. Riwaya yogo wa no ŋa, awa, kundi riwaya ke rigi, awa, Ahmad riwaya بصره. An ɲa ga ŋuriyo. An di kuntiŋa kati kammun ŋa. فقال. Bon, digame ke kundu keta sa. Yala. Muru honni. An na kammu ke hayba, an na kammu ke ŋuriya ba. Walla muru honni meniya. Ngella ga na ɲi muru ho ŋa na ɲi nanti, ho kan na kammu ke a ŋuri. An ga na ɲi komperi ho kan baka de. A muru ho ngene a tana yeso kutu kati kammu ɲa yi. Ken ga an ga noxu su, an ga bire wure, an ga noxu su. An ga na duguta, an da ɲaxa ŋoro ku wutu kati kammun ŋa. فقال. An ti. أشهد أن لا إله إلا الله. Saraxanda nan ti, فقال, an ti katan bi ca digame su ko. An ga da an ɲaxo ku wurugi kati kammun ŋa. Saran bi ca hoho ko. An kusa mini ko. أشهد أن لا إله إلا الله. Nanti n ke sere nanti beti honta kebe beti yenge ni tonŋa Alla ga. وحده لا شريك له. Alla baane a beti ni tonŋa kapallen manta da i beti ke noxon di. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N sere nanti Muhammadu na Alla komen ɲa yi, fare a komo yugo ɲa ni a faren xane. فتحت له أبواب الجنة الثمانية. Arjanna holla ko, ko su ŋuɲan dangana nduguta. يدخل من أيها شاء. Ati, a ri ɲa fi'lu madi. A ri ɲa fi'lu madi. A ra wa ɲaana fi'lu madi. Ken nta o junu. Xa an xa ma kiɲa arjanna, laxara hana. Parce que i golle be a ɲaŋi nga ntinta, walla a ɲaŋi sikka ga ntedi, a ra wa ɲaana. Awa, o na xusa ke ɲa xo a ga ɲeŋi, Alla na arjanna holla ko ku segi su ŋuɲan danga, alqiyaman kota lo hoho ga liŋa nda, konpe be ga liŋa nda na lo, yella Alla ga na ke ɲota. Yo xa an ga ŋalla, an ga ŋalla, seren fo be ba perdini. Ke di, ke barajen di. Ntaxa simmene ke. Wa kono, a gari ɲamoxo kebe koni kundu, o kebe wori wa perdini. Sigi waxati kebe an ga ɲini, gantani illa ma rahimahullah. Ando salliji ŋa me, ando potigi ndigamu ŋa me, wara, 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 ando balo ndigamu ŋa me, wara, wara, ando maxancendu ŋa me, wara, wara. An ke ŋa na dugu tana ken callijiya, an ke mpaju ŋa ho tana a ga hetitin nanti, an ke na ɲimme wutu kati kammuwa, an na duwawu xara saranga digame tana kono. Arno kisi. Arno kisi. Arno kisi. Ke yani yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no nema, an calli junŋutu, an ga na duguta, an na ke duwawu xara, an na daga siga an callen, an nan callen, awa, ndeberi, Allah subhanahu wa ta'ala a ga na janna ɲo da taqi, no kisi jahannaba yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arqubay kini ki ɲime. Aha, ɲime. Ke. Assalamu alaikum.